this person was not gifted, not talented for mathematics. Ástæðan að vera svo að þegar börnum er heilt frá móðurina með frá frænda sínum með ömmu eða afa að barnið, þetta barn, hafa ekki hæfileika til að vera gott í stærðfræði. And people still believe in such nonsense. Og fólk trúir enn á slíka fávisku. Because this does not exist. Því að svona laga, þetta ekki til, þetta ekki á sig í staði raunveruleikanum. There are no children on earth who, normal, average children, I don't mean now disabled children, of course. Það engin börn á jörðinni, ég á hérna við eðlileg börn, ekki við börn sem eru rangifir. Who cannot learn mathematics as it is taught at school. Sem geta ekki lært stærðfræði, reikning eins og hann kennt í skóla. But discouraged children are very happy to hear such nonsense. Discouraged children are very happy to hear such nonsense. En börn sem hvað sem discouraged? Discouraged. Niðurbrotin. Börn sem niðurdregin, niðurbrotin, þau sækjast eftir að heyra svona fávisku. And this is a wonderful excuse for them. Þetta dásamlega afsökun fyrir þeim. Not to try. Að reyna. They just say, I can't. Þau segja bara, ég geta ekki. But this really does not exist. En þetta á sig enga stað í raunveruleikanum. I spoke of, it was the answer to the question. That if somebody does not try, and they often say it's no use because I am not gifted, I am not talented. Það var sambandið spurningu mína að börn reyna ekki þess að sína ekki neitt áhuga á þetta var sem sé svar núna að tala núna var svarið þessi spurningu sem ég spurði varandi það að sem börn sína ekki neitt áhuga á því sem ég leggja sér ekki fram. Now, how much time do we have now? Það núna mikið tíma eftir. 0:20. And that's it? What time is it now? 1:12. It has up 15 minutes. Till 12 o'clock. And we did not make any interruption. We did not make a pause. Why? I forgot. Sorry. So let's continue the theory. Hljóðið, já. Við skulum halda áfram að ræða þessi fræðilegu málefni fram að hádegi. Now, I spoke of 4 methods, to observe, to think it over, and now comes to find the right attitude. Ég tala 4 atriði, og ég búinn að tala nokkur, það að athuga og að hugsa það, og nú ég tala það að hafa rétta afstöðu til þessara sérstöku aðstæðna málsins. The right attitude makes us more conscious and more spiritual. Rétta afstæðan gerir okkur andlegri og betur hæfum að dæma rétt. If a child does something wrong, and usually I get annoyed with it. Ég get annoyed. Ef að barni hafa sig illa, þá verði yfirleitt þreyttur á því og helgilegur. At the moment I am annoyed, I cannot educate. Nú, leið og ég orðinn argur, þá get ég ekki mennta barni. So the right attitude is, well, I understand my child in this moment.
Þess vegna rétta afstæðan varðandi þessu að segja ég skil barnið mitt á þessu hlutinni. I understand why and what for the child is behaving like this. Ég skil hvers vegna og til hvers barnið hans. And I am not cross with it because it's natural for a child to behave like this. Og ég ekki reiður við það. Þetta barnið eðlilegt að hans. But my task and my responsibility is to help the child. En mitt verkefni og mín ábyrgð að hjálpa barnið. Not to punish him. Ekki að refsa hann. And only when I help the child, and I only can help the child when I am positive in my attitude towards the child. Ég get aðeins hjálpa barninu þegar ég jákvæð í afstöðinu gagnvart barninu. No matter what is wrong in the moment, but this and this has to be done. Það skiptir ekki máli í hvað rátt í þessu ákveðna atviki, heldur að þetta og hitt þarf að gera. Let's take an example. A child is going out here and getting into such a pool and getting wet and dirty. Það taka til dæmi. Barnið fer út og það fer í einhvern drullupott og verður óhreint. If mother now gets angry with the child gets a lot of attention by mother. Svo ef móðurinn verður reið barninu, þá fær barnið mikið af athygli móðurinnar. The mother screaming and shouting and telling the child off. Móðurinn hrópar og öskrar og segir barninu til syndana. So, in myself I tell myself, oh, of course I understand. This really must be fun to make yourself dirty like this. En innan með mér þá skil ég að það hlýtur að vera ansið gaman og skemmtilegt að sóða sig svo nú. But still, the child has to learn how to behave and not to make his good suit dirty. Samt sem áður að barnið að læra að haga sér og að læra að órækja hlutverkin sig. And this is the right attitude, because then I can consider what is the best solution of this situation in this moment. Og þetta afstæðan því að I said, what is the right, what can I do in this situation that the child learns it is necessary to be conscious of your good duty. Þetta afstæðan sem sé svo að hugsa hvað getur gert til að kenna barninu í þessu tilviki að það eigi að halda börnum sínum hreinum. So my right attitude leads me to think it over which of the four major principles the child was neglecting. Og ef ég hef rétt afstöðu þá hugsa ég hvað af þessum 4 grundvallar atriðum barnið hefur vandað. You remember the 4 principles? Munið eftir þessum 4 grundvallar atriðum. Fear of God, ótti við Guð, then order, reglusemi, avoiding conflict, varast ósætti and encouragement. Og hvatning. Now I just have to think it over which principle it is what the child was. He was behaving against the principle of order. En nú bara hugsa þetta og þá segir það að barnið hefur brugðist, hefur vanrækt. And I know hefur vanrækt grundvallaratriði í sambandi við reglur sem.
And I know children, it's not a must for children to adjust to order, it's a means. Það ekki að verði að fara að hlúta reglum, heldur meira. It's not their duty to learn order, it's their right to learn order. Það ekki skylda þeirra að læra reglur sinni, en það þeirra réttindi að fá að læra reglur. And only by having the right attitude on the side of the parents, they can become just and effective. Og aðeins ef foreldrarnir hafa þessa rétta aðstöðu, geta þau verið réttlát og áhrifarík í gerð sínu. And now the fourth method is to act and not to talk. Nú, þá fjórða atriði og það að framkvæma en ekki tala. And one of the most important things of the new method is that we do not punish our children, but we have the logical and natural consequences. Og eitt af fyrsta atriði í því sambandi að við do not punish them. We do not punish them. Að við refsum ekki heldur rétta afstöðu do not punish them. But there are, of every behavior, there are consequences. Yes. Heldur gerum við grein fyrir því að sérhver hegðun, hvað sem barnið gerir, hefur vissar afleiðingar fyrir sig. And there are two kinds of consequences. Og það tvær afleiðingar þess konar afleiðingar sem gerðir barnsins hafa fyrir sig. So one are natural consequences. They get affected without our doing something about it. Eitt af þessum afleiðingum eðlilega eða náttúrulega afleiðingar. Það afleiðingar sem eiga sér stað á þess að við gerum nokkuð í lífinu. And there are logical consequences. We have to do something about it. Og það einnig rökrænar rökrættar afleiðingar sem sé að við verðum að gera eitthvað í málunum. And I guess best give you this afternoon practical explanation. In practical situations, I show you what you can do with the help of these consequences. Og núna eftir hádegi mun ég sýna ykkur hvað við getum gert í hversdagslífinu eða í daglegu lífi til þess hvaða afleiðingar hvað við getum afleiðingar hafa áhrif. Another thing we can do is what's it called? The psychological disclosure. Disclosure, yes. Disclosure. Disclosure, yes. The psychological disclosure. Every parent can learn. I give you also example in the afternoon. Disclosure. That is another word for disclosure. Disclosure. If you Move inside? huh? Move inside? Yes, not inside. I mean, you tell the child something which the child has not known before himself. And it discloses to him what is happening. Oh, I see. Yes. Svo önnur aðferðin að segja barninu eitthvað sem það hefur ekki gera í grein fyrir því sem það kannski ekki gert sér fyrir áður. Then another thing we can do is a family council. Nú og síðan annars sem getur gert að það að fjölskyldan komið saman til fundar. And we can also speak of this in the afternoon.
Ég vil líka tala þetta eftir hádegi. And the most important thing of all, what we can act is of course a Bahá'í life. Og mikilvægt að tvönáttuna það að lifa Bahá'í lífi. I spoke of it yesterday evening. Talaði það í gærkvöldi. What we can do to lead the Bahá'í life at home. Og hvað við getum gert til þess að frábyrgja Bahá'í lífið á heimilinu. So now I hope you are not confused by these many theoretical rules I gave you. Ég vona að þessi ekki orðin rugluð af þessum fræðilegu skýringum og reglum sem ég gefið ykkur. And I am sure you will learn this afternoon more by the practical application. Og ég vissum að þau munu læra enn bæta við þekkingar ykkar. And so Til þess að við þurfum að ræða þessi daglegt líf. And so please think it over what you want to ask questions for practical situations this afternoon. Nú skulum við að hugsa upp spurningar sem við viljum geta að spyrja hvernig þið hafa okkur í vissum aðstæðum og til þess að leggja fyrir hann að hádegi. I can give you practical recommendations and tell you what you can do. Og ég get gefið ykkur praktiskar upplýsingar og sagt hvað ég vil gera. But you will see that I always fail before I can go back to the principles. Við sjáum það að það sem ég mun alltaf gera að áringið það muni fyrst nú að mér að muni fyrst leita upp í grundvallar aðeins. That's why it is necessary to know the principles. Þess vegna er nauðsynlegt að þekkja grundvallar aðeins eða grundvallar kenningar þess. Because with the principles you can help yourself. Ég með grundvallar kenningunum geti hjálpað ykkur sjálf. And the principles are no recipes. Og grundvallar kenningar eru engir uppskriftir. Because every situation is different. Því að hver einasta tilvik, atvik öðruvísi en hitt. Það ekkert eitt atvik eins og annað. So I hope this afternoon you have many questions, many situations, many things you want to discuss. Og svo vona ég það að núna eftir hádegi þá mun hafa margar spurningar og margt sem við viljum ræða í þessu sambandi. Okay, thank you very much. I would like to take this opportunity to thank Erik for his translation this morning, which I believe went very well. And this afternoon, Johan is going to attempt to translate, and as it was this morning, William is going to stand by to help out as necessary. I hope you will have a peaceful lunch. The kids will be away and they'll be coming back in the kitchen, and I'll take care of them until it's finished, so you just let me know. Thank you. Well, this morning I spoke of certain principles, of certain methods, and now we want to put them into practice. Í morgun talaði ég margar hluti og nú ætlum við að setja þá í practice. And now I depend on you. Núna treysti ég ykkur. You have examples or questions or whatever you like. Að það hafi einhverja spurningar til að spyrja. Að tala ekki við börnin og eitthvað að vita hvað hann átti við með því. You see, the talk is a means of communication.
að tala eða komast í samband. And between parents and children, there is always, without exception, a perfect communication. Milli foreldra og barna ávallt samband, sterkt samband. And there is always a perfect agreement. Og alltaf ákvörðun, góð ákvörðun. So if the child is naughty in order to get the attention of the mother, Svo að barnið snabbt var þess að ná í ástmóðurinni eða ástúð. The mother gives the attention, for instance, by punishing the child. Það gefur móðurinn ástúð sína með því að refsa barninu. And this we call is a perfect agreement. Þetta kallum við sérstaka ákvörðun. Of course, this agreement is not conscious. Þessi ákvörðun ekki á vitundinni. So, if a mother is talking and talking, she has made with the child also an unconscious agreement. Svo að mamma talar og talar, þá hefur hún gert ákvörðun ómeðvitandi ákvörðun. By talking, she gives the child all the attention the child wants. Með því að tala, þá gefur hún barninu alla þá ást og ummenni sem barnið þarfnar. And if the child does not think it can get positive agreement, positive attention, Ef barnið heldur að geti fengið þá ást og ástu sem það vill fá, then it is very heavy with negative attention. þá verður það neikvætt. Because negative attention is better than no attention. Því neikvæð ástúðu þegar engin ástúð. So, to talk mostly is a means not of educating children. Svo að tala ekki að þú þurfur að mennta barnið. But it is mostly a means of fighting with children. Það heldur hluti að slåss við barnið. So our Það method refsa barnið. is not to talk, our method is to act. Svo að það sem við gerum ekki að tala, heldur að framkvæma. And our method is to let the consequences be effective. Okkar ákvörðun að láta aðstæðurnar verða svörin. You see, when you, as a mother, talk with the child, you mostly say things the child knows already. Þegar þú tala við barnið, þá vanlega segir það hluti sem barnið þegar veit. Do that and don't do that, the child knows. Gerðu þetta ekki og barnið veit það. Our children are intelligent enough to know what is wrong to do and what is right to do. Börnin okkur eru gáfin og gáfin til að vita hvað rétt að gera og hvað rangt að gera. It depends on our own action, our own behavior. Það hefur þýðingu hvað við gerum sjálf. So, for instance, an example, if you are sitting at a table and having lunch or dinner, Ef þú situr í kringu borð og þetta borða máltíð, morgunmat eða hádegismat, if you don't tell the child how it should handle the fork and spoon and knife, the child knows exactly because it's observed from us how we do it. ef þú segir ekki barninu hvernig á að nota gassalinn, hnífinn eða skeiðina, þá gerir barnið það strax þegar þau tekið eftir því hvernig við gerum það. So children learn more by our examples than by our words. Börnin læra meira á því hvað við gerum en á því hvað við segjum. Of course, every child makes mistakes. Þetta einasta barn Makes mistakes.
gerir mistök. Hvert einasta barn gerir mistök. Every human being makes mistakes. Hver einasta maður gerir mistök. But when a child makes the same mistake again and again, then it's not anymore a mistake. Þegar barnið gerir sama mistækið aftur og aftur, þá það ekki lengur mistæk. It is the wrong attitude. Það röng framkoma. A mistake happens because children do not yet have enough experience or not have enough muscle coordination and so on. Og mistök koma fyrir vegna þess að börnin Muscle coordination of muscles of movement and so on. að þau hafi ekki vald yfir hreyfingu sínum. So, if, for instance, a child puts his glass of milk, down on him, so spills his glass of milk. This can be a mistake. Þegar barnið vistir mjölk úr glasinu sínu, þá getur það verið mistæk. But now, when mother makes a big thing out of it and shouting and so on, then the child thinks inwardly, unconsciously, this is a wonderful means to be the center of attention of my mother. Svo barnið hefur mjölkið mamman skammar barnið og rýst og skammar auðvitað barnið sjálfur sér á undirmeðan sem auðvitað barnið. Þetta ágætt til að ná í ástmóðurinnar og á natíbarnið, lítið eftir því. From now on, it will spill his milk rather often. Svo núna mun barnið hefla mjölkið mjög á. So mother educated the child to use spilling milk as a wonderful method to get attention. Móðurinn kendi barninu að nota það að missa mjölkið hennar á borðið var til að ná huga hennar. Because mother talked about this spilled milk. Vegna þess að mamma talar þessa mjölk. So that's the difference between mistakes and between the wrong attitude. Þetta mismunum á milli að gera rátt og rétti, milli röng og rétti. And what all mothers know very well is talking. Það sem allar mæður vita mjög vel það að tala. That's one thing they really are masters in. But surely you must communicate with the children. But surely you must communicate with the children. Oh yes, there's always communication. It never stops the communication. But most of the communication for education need not be well. It's how we act, how we behave. That's a necessary communication. Okay, now, the example of my daughter used to stroke her own accidentally when I was with her house like it up. But now she likes the idea of wiping up milk. So now she takes the glass and deliberately dumps the milk and lifts the towel and cleans it up. Dótturinn og reyna að vissa mjölkina niður á borðið, þá fekk mamman henni handklæði til að þurrka mjölkina í og svo fann að þykja það gaman og núna hellur maður svolítið mjölk á borðið og þurrkar þau sjálf. And what are you doing? Well, right now I'm allowing it, but I don't know what to do. You are allowing what? I'm allowing her to clean it up, but it's getting more and more frequent now. It's consistent. Núna leyfum henni að gera það, en það verður oftar og oftar. You see, she does it because she gets a kick out of it. Yes? Hún gerir það vegna þess að henni er gaman að gera það. And now what is it? What is it? What kick does she get out of it? She likes to be adult, likes to do a holiday. I think this is what she does, because she sees me when I spoke something like this. And this is
You're still spilling milk, yes? Yes. Yes, then we must now let have lots of the consequences. Let have the child feel the lots of the consequences. Við verðum að barninu að finna When the child spills the milk, it cannot have any more. It's very easy. Þegar barninu missir mjólkina þá getur það bara ekki fengið meiri mjólk. She had her milk, she spills the milk. For this meal, there's no milk left. Then, okay. It's not your problem, it's your problem, because she wants more milk now. But if she didn't want milk, if you wanted to have the milk, she didn't want enough to serve it. And she wasn't determined to get rid of it. Ég vildi ekki mjólkina til að byrja með, bara heppin mjög til að losna við mjólkina. So, this is already a fight between mother and the child. Mother wants the child to think it's necessary that the child has milk, and the child uses the milk for something else. Og nú orðið slag á milli móður og barn. Móðurinn heldur að barninu vanti mjólk, en barninu vantar aðeins til að hella því niður. So why do you insist of having her milk? You know she wants to play with it, so why do you give still milk to her? Þess vegna gefur þú barninu meðan það mjólk þegar þú veist að barninu bara fá það til að hella henni niður. Because about half the time she'll drink it. Because of? About half the time that I give it to her, she'll drink it. The other half the time, she'll spill it. Helmingin af tímanum þá drekkur hún mjólkina, helmingin fær þá mjólkinu niður. What does she do first? First drink or first spill? What is the usual thing? Well, sometimes I'll give her a small glass of milk and she'll spill it. Sometimes she'll drink the whole thing. Well, it's my job to know it. You see, we must stick to this example now, not to get confused. Svoleiðis að stundum drekkur hún mjólkina sína, en stundum hellir hún henni. Og hann fyrir við verðum að stana með þar til þess að við verðum vitt vegar. Now you give her a glass with a little milk in it. And now let's suppose she is spilling this milk. Við gefum henni glas með lítið mjólk í, látum svo segja að hún hellir þeirri mjólk. So, for this meal she cannot have any more milk. Svo vegna þessar mjólkar sem hún hellir, það getur hún engin meiri mjólk. And that's all. Og það allt. Now, the next time you give her again a little milk. Don't make the glass full, just a little. Næstu við gefum henni mjólk, þá er glasið ekki fullt, bara klínu lítið. And she is again spilling the milk. Og hún hellir henni aftur. And then the milk, and she does not get any more milk. It's clear, yeah? Hún fær ekki meiri mjólk. But the next meal, you do not give her a glass of milk. En næstu máltíð gefur henni enga mjólk. And you don't tell her anything about it. You just do not offer her milk, that's all. Og þú gefur ekkert það, þú bara gefur henni enga mjólk. Það allt og sem. Now, probably she will ask for milk. She will ask for it. Sjálfsagt mun hún biðja mjólk. But she will make some signs or noises and so on. But you just do not react. She does not get milk at the next meal. Hvers konar merki sem barnið gefur, það gefur hún barninu ekki mjólk til næstu máltíð. Now, the meal after that, you give again a little milk. Svo eftir næstu máltíð þá gefur hún aftur pínulitla mjólk. She will spill again. Hún hellir í aftur. The meal after that, you do not give milk. Næstu máltíð gefur hún ekki mjólk. And the meal after that, you also do not give milk. Næstu máltíð ekki heldur mjólk. And after that appearance, she very bold, and then you give again milk. She knows that.
Spilling milk means not to get more, and not spilling means to have milk. Þá segir núna ef hún hellir mjölkinni, þá fær hún enga mjölk, en ef hún hellir henni ekki, þá fær hún mjölk. You understand? Don't consider it your problem. It's her problem, the milk. Það ekki hennar áhyggjur, það áhyggjur barnsins. Yes. From this very young age, they will remember the 10 meals. It's not a thing to remember, it's a thing to understand even. Hann spurði frá þessu unga aldri, getur virkilega muna. Hann sagði það ekki það að muna, það að skilja. If you are consequent enough, then they understand the logical consequence of spilling and of not spilling. En þú nóg ákveðin, þá skilja þau þá ákveðin að þú hellir niður mjölkin og hellir ekki niður. No matter how young they are. Alveg sama frá ungu eru. Don't underestimate the intelligence of our children. Aldrei álíta börnum okkar minna gáður en þau eru. You see? And you have to believe that the child understands and that the child remembers. Þú verður að trúa því að barnið skilji þig og barnið fara eftir því sem þú gerir. Because if you believe it, it means you believe in the intelligence and in the capability of your child. Því ef þú trúir þá þýðir það að þú trúir á gáður og framtök barnsins. If you doubt this method, it takes you longer. Ef þú trúir því ekki, þá tekur þig mikið lengur að venja barnið að þessu. And if you doubt the intelligence of your child, it will understand and remember after a longer time than is necessary. Og ef þú trúir því ekki, þá skilur barnið þetta og manna mikið lengur. It is incredible how much children react on our belief or lack of belief. Það óhægt að vita hvað mikið börnin treysta á traust okkar og ótraust okkar. Just want to comment if they're old enough to intentionally be spilling their milk or old enough to remember that they're not getting milk and who's spilling. I think that If they're old enough to be intentionally spilling their milk, Yes. and they're old enough to remember it, Yes, that's right. to know about it. Ég sér að þessi nógu gömul þegar mín eftir því að hella mjölkinni og sér nógu gömul til að skilja annað. Yeah. I think I'm finding that part of Please a little louder. part of the problem here, I think, is that I'm giving them too much to get home. Oh, maybe. Það sem eiginlega sér á hún að gefa hún álíka mjölk að drekka. How old is she? She's 22 months. Since 2 years. Yes. And she does not talk. Oh, she talks a few words. She says juice and drink. Oh, But, she didn't say I want to milk. I Ég get að drekka mánaðar. But you said that you should not Ég þarf ekki að vera að translita, það tala allir með vinsku. no, nei, það er ekki. Það er það. En það ekki. Það er fólk að hlusta á þetta líka, bara stúdíu. Já. You said that you should not react when the child asks for the milk. But what should be our reaction to be then? Instead of react, a child spills the milk and there's the impression it is already using this as a method. And then we react by not giving the milk the next time goes to the child. Yes? Hvað hefur þau að gera, hvernig hefur að hafa okkur þegar barnið byrður með mjölkspilan?
með því að gefa því ekki að hann haft læri barni. If a child now asks for milk, then you just tell him, you will get your milk next time. Þegar barni biður mjólk, að bara svara hann og segja þú var mjólkina í næsta skipti. But don't give any explanation. En ekki útskýra neitt. Because the child knows very soon, after one or two of such experiences, the child knows why it does not can't have milk now. Barnið veit eftir eitt eða tvö skipti af hverju það getur fengið meiri mjólk. But if you explain it, then you give already undue attention again to the child. En ef þú útskýra fyrir barninu, það gefa því áhuga aftur. You give the attention the child wants by his misbehavior. Gefur barninu áhuga á því sem hann gerir rangt. And you give attention for his good behavior, and when you have time and there's harmony between you. Þú gefur barninu áhuga þegar það gerir rétt og vel og allt rólegt á milli ykkar. Don't forget, every misbehavior follows one of these four goals. Every misbehavior is following one of these four goals. Misdáð sem barnið gerir. You didn't understand about the four goals of Hljóðið really wanted. Oh, I see. The four goals were barna. Markmið, já. So these two are against sometimes. I explained this morning that every misbehavior of children is following one of four goals. Hvað það? Four goals. Four goals. Markmið. Já, markmið. Svo barnið fylgir markmiðinu sem hún gefur því. First of all, how do we determine appropriate consequences when it's up to us? Other than Just a moment. What noise is this here? Saw. Oh, I see. No, I don't think this saw. It's a building. What's before? Huh? Oh, it makes me understand, it makes my understanding. Now it's better, yes. That's why I did not understand it. How do we determine appropriate consequences when the consequence is more up to us rather than, natural consequences? I see. Hvernig getum við tekið réttar ákvarðanir þegar ákvarðanir eru upp til okkar? Við eigum að ráða en ekki barnið. Hvernig getum við fundið út hvað réttar ákvarðanir og hvað ekki? Well, the best thing would be an example if you don't have one. I take one. I give an example. Hann ætlar að gefa svarið því. For instance, the child comes home from school rather late. Barnið kemur heim úr skóla í dæmi mjög seint. And now the mother tells the child, because you are so late, you must not go to the cinema on Sunday. Svo móðurinn segir barninu vegna svo komst seint heim, það getur ekki farið í bíó á sunnudaginn. And this, of course, has no logical connection. Coming late and going to cinema, there is no logical connection. You see, this is not a consequence. This is punishment. Það ekkert samband á milli þess að koma á seint heim og fara ekki í bíó. Það bara hefning.
But when the child comes late and the family has already finished supper, En þegar barnið kemur seint og fjölskyldan þegar búin að borða, then there is no food left for the child and he cannot have food. It's logically continue. þá engin matur skilin eftir barnið, hún getur ekki fengið neitt mat. And the mother doing this one makes the children understand coming late means getting no food. Og koma þetta fyrir oftar, því oftar sem það kemur fyrir sem barnið í skilningum að koma seint heim þá fær það engan mat. But it's not punishment, it's just a consequence. Mother has no restaurant. Þetta ekki refsing, þetta bara aftur, móður ná eftir þessu. And it was a decision of the child. Það barnið sem ákvarðaði það. I can come in time and then I get food, or I came late, why not? I can come when I want, I can come late. But then I don't get food. Barnið ákvarðaði sjálft, ég get komið heim, þá fæ ég að borða, ef ég get komið heim og þá fæ ég ekkert að borða. Það allt undir barninu sjálfu komið. So the child does not feel compelled by the time of the meal, and also the child knows I can decide this, I have a meal on. Svo að barninu finnst ekki því fruktkastar, vegna þess að það kemur ekki heim og réttum tíma, þá getur það sjálft ákveðið hvernig hlutinir eiga að vera. But don't get angry with the child being late. It's his decision, it's his fault, and don't make it your fault. En við ekki reyðið við barnið þegar það kemur seint, því að barnið er sjálf ákvarðið þetta. So it must be logical, the consequence. Understand? Logical connection with what else? Oh, I thought you were done late. I thought if you asked what is, so the consequence must be logical connection with what else. Ákvarðunin verður að vera, Í rökvæðinu samhengi við já, Not the same question about the same question. Just go on. The same question. When I've made so much food, or there's company, and we've held dinner because she would be supposed to return at a certain time, then it is my problem if they didn't come on time. Is it not? If there's company and they were supposed to arrive at a certain time and they convene the family plus someone else, if there's a certain amount of food that's been made and it can't be saved, and circumstances such as this is my problem, or becoming with effective other members of the family. Is that hún segir, ef hún hefur lagað mat og búið fyrir gestum og maturinn getur ekki geymst, þá er eitthvað sérstakur tími, þá er ekki barninu að kenna, þá er henni að kenna. Well, it's up to you to decide what you think is more important, the child or the food. Þú ræður því sjálf hvað er meiri áhrif, áhrif meira barninu sjálft eða maturinn. When the child comes during the meal and there's still something on the table, En ef barnið kemur heim, á meðan að maturinn stendur, það er svolítið matur á borðinu, then the child can get its plate and spoon and fork and these things and help himself. þá getur barnið náð sér í skafal og skeið og hníf og disk og hjálpa sér sjálf. But when everybody has finished, then also the child has to get up and the child has to stop eating even if his plate is still full. Then, you understand? I think that's the last one is that. Even if the plate of the child, that the plate is still full, Yeah. but when everybody else Yeah. is finished, then everybody gets up and the table is clean. And that must stand up too. How can I make? Huh? Yes, when we finish the meal, we do not wait for a child. No. It's That's right. Þegar þeir svo allir eru búinir að borða, það þýðir ekki eftir barninu, standa upp frá matnum, þá voru barnið að standa upp líka. And if if the meal is finished and the child comes in, I don't understand what you asked about the food. The food is the refrigerator. I wasn't concerned with the food, I was concerned with the child's attitude towards respect and consideration for other people.
weight and principles, not the material things. Hún var ekki að hugsa matinn, hún var að hugsa barnið. Barnið myndi tala væri að fara illa með matinn og annað nýli. I still don't understand because it's a problem of the child that the kid something on that. I'm concerned that this thoughtless child isn't going to be concerned about anyone but himself and his own consequences, and it's not going to be considering other people. Ég hef álítið þess að hún hefur sagt að barnið væri svo hugsunarlaust, hann myndi ekki hugsa neitt sjálft sig, alls ekki annað fólk. But other people do not suffer by it. We have our meal at a certain time. Ef að fólk frelst ekki út af því, þá höfum við matinn okkar á sama tíma. And the child soon will learn, and it is our job to teach them that to eat in company is a very wonderful thing, and not to eat without company is not very happy. Og við höfum kennt barninu að borða í selskap mjög skemmtilegt. Þá skilur barnið það. I think I still did not quite understand it. Are you unsatisfied with the answer? Is it okay? Son? I was just going to comment on this, that it would be missing a social event Yes. if it missed the meal with the company, and we might be worried about what the company is going to think of our child, but that's not the important thing. We're not raising the company, what thinks the issues are yet, but the concentration should be on the children. Hún finnst það að vera skemmtilegt að barnið getur tekið þátt í skemmtuninni, hann ekki eins og það gesturinn myndi halda, heldur barnið. Please tell me if you don't agree with what I say, because then it's necessary that we go into more detail to explain. I would agree, but I can see my son trying to beat a couple of things, like if he misses a meal, then he's likely to go to his grandmother or to some friend and get his meal there and come back. So I could go on then and do something else. Something else he missed out on. He might miss something interesting on television. He might miss a reading of a story. Or it might develop to the point that he might miss the family going out of an evening for an outing. But I fear how far it might go. I would have to pray that I wouldn't go. Svonur hann fer kannski til vina sinna eða til ömmu sinnar og fær sér mat að borða það. Hann þykir að tekja á með sjónvarpskvöld eða bók að lesa eða eitthvað. Næstur í vandræðum með hvað hann er að velja því hann getur farið of langt. You see that it again depends on your attitude. Depends on his attitude. Það kemur allt framferðinu. If the child goes to grandmother to get food, that's the problem between grandmother and the child, but that does not concern me. I feel that we have a challenge there to make our home life interesting. The meals an interesting time. The story reading pleasant. Even washing dishes, we do it together. Done together. And then the outing. If we go someplace or have guests that it'd be a very pleasant thing they're attracted to, then they have missed out on something and they're going to feel it when they miss. Hún finnst líka að málstjarnan með barninu mjög ánægjulega, lestur og sögur skemmtilega og fara út með gesti skemmtilega að barni getur verið með á réttum tíma. I agree. Og læknum algjörlega sammála. Ef ég má, ég sagði að við verðum að hafa það skemmtilega, við verðum að byggja það það fjölskyldalíf svo að barnið finnst það skemmtilegt. Já. Og við verðum með. Já. Annars hann fer út og kannski skemmtilega að borða eitthvað annars og meira gaman eða annars þá hann búin að tapa svo leikir. Yeah, I was going back to when you said about the child coming home late, therefore he misses the meal. Hún að tala barnið sem kemur heim seint og missir að matnum.
how would you deal with the older child, say who's 14 years of age? Hver myndi framkomin vera við eldra barn, til dæmis 14 ára gammal, sem kemur á seint í maður? Who comes home, finally with missed a meal, and proceeds to help himself out of the refrigerator. Kemur heim, finnur hann mist matinn, hjálpar sjálfum sér út ísskápnum. If this is so, then that means that you just started this new method and the children are not yet accustomed to this method. She brought an example, and I said, if this happens, what she said, then this means for me, we just started with the new method and the children are not yet accustomed to it. Það börnir ekki alveg fyrir þetta byrjunni. Nei, þau nýbyrjið á því. Já, en fjölskyldan nýbyrjið á þessu kerfi. Já. Þannig að gæslu meðferð. Og barna þannig að reyna. Because when they are accustomed to it, they will do it. I'm going on, just a minute. Ef það væri vant því, þá myndi börnin ekki gera það. But when they are not accustomed, then you have another possibility, and that is the family council. En þegar það ekki vönni, þá önnur ástæð, það fjölskyldu samræður. You can talk on it later. You can talk on it later. Við getum tala það seinna. Now you're going on it. Yes, I was just going to go on to say that maybe if a child has been brought up in this way with this method, but nevertheless by the time that he is 14, his associates all act in this manner. The associates what? His associates all act in this manner. This is the way their behavior pattern is at home, therefore he can't do what he can't do the same as his family. Ef hann hafa þessi svona barni og allir hans félagar, þá getur barni ekki skilja þess vegna getur ekki hafa þetta eins og félagar sinni. This is now a construction, it's not reality, what you say. It's a construction, it's a thinking construction, it's not real practice. Þetta ekki rétt, ekki réttlátlega rétt. I think maybe don't use it. No, it's not practice, it's because children who are used to this method, they even want to show to their mates these things and to help them. They don't get, because they are brought up with this method, they know what is right and they want to help other people. They don't let themselves be influenced by the wrong behavior of others. En sem rangt, vegna þess ef börnir eru þessu, þá látum við ekki aðra telja sig á það, heldur telja sig aðra á það, vegna þess að þau eru Let me give you an example. My two youngest daughters, they are 13 and 15. Hans yngstu dætur eru 13 ára og 15 ára. And since years they come home from school and come home from their playmates and tell us how silly the parents of their friends are. Og svo komum við heim og segja okkur foreldrar sínum hvað heimskuleg foreldrar sína barnanna séu. Yes, because they really understand what's going on in the house of their friends. Þau skilja vel hvað að ske þetta heimili vina þeirra. And they are not interested about this on this. Og þau eru ekki interested í að gera svona rangt. That's why I said it's theory, or you said this. I'm afraid I don't agree. Þess vegna sem þessi ávani. Give me a practical example, very concrete. Well, I've just given you A child of 14 yes. comes home and knows that when it comes late home, it does not get any meal, yes? Yes. And my answer is that the child is 14 is at the break of not being anymore a child. And then when it comes home, there is a reason for it. This is not a provocation of this when it comes home late. Barnið á þessum aldri er á tímamótum að vera ekki barn lengur og þegar það kemur heim og gerir þetta, þá veit það hvað það að gera. And when it comes home and has a reason for being late, why should it not help it?
himself. You see, why not? If I come home and I'm too late for the meal, then I can help myself too. Why not? Because I have a reason for being late. It's not. I'm not provoking my wife that I'm late because there is reason for it. Þessi börn eru að koma á þann aldur, eru að ná fullorðinsárum og þau vita vilja sinn og þau eru nógu stór. Because we have to trust each other that we want to be home for the meal as we can. I hate to be late, you see. And a child is 14 also can experience that it's better to be with the family, and there must be a reason. Do you agree with this or not? En sé þessi einhver ástæði fyrir því að barnið gerir þetta? Yes, I agree that there is a reason. The reason might be that, you stop to talk to your friends on the street. You stopped in at the corner drugstore or a chemist shop. You stopped in at the pool room. You stopped to watch a ball game. You stopped to watch television. And so forth. Yeah, it depends. Yes, but the problem is that if these be the reasons and the younger children see the behavior of the older one, that he is allowed to help himself, then the other children feel as if that the standard is different for one than the other, and this may cause more problems. Ef yngri börnin sjá hvað eldra barni getur gert, þá halda þau að þau megi gera það líka. Og það það sem getur kostað allar þessar áhyggjur. So, then we have the family council for this purpose. You know the family council? How it goes on, how it works, how it functions. You know? Not really. Huh? You don't know? Okay. You see, especially when we have children of big age difference, and when we have small and tall and old children, then the family council very often is the only means we have. Þegar við erum börn á mörgum aldri, þá eru fjölskylduráð oft það eina ástæðan sem við höfum. Það eina sem við getum byggt á. The family council means that all members of the family sit together at a regular time, preferably once a week at a certain time, and then they discuss everything what seems to be a problem with the family. Þegar það fjölskylduráð, þá situr fjölskyldan öll í kringum borð og tala saman henni ýmsu hluti sem skeiða í vikunni og ræða það út. So it's very important that this time is regular, and because if you have a family council, then there is no individual member in the family, neither mother nor father, who can decide things alone. The family is decided together. Þegar við höfum fjölskyldu þar sem engin faðir eða móðir sem geta gert ákvarðanir einn, þá verður það að hafa fjölskylduráð og helst sem oftast, til dæmis einu sinni í viku. You can start a family council only when you are convinced that it is wrong that individual members have privileges. Þú getur haft fjölskylduráðstöfnu aðeins þegar þér finnst að vera rangt að einhverju aðra fjölskyldumeðlimir fá eitthvað fram yfir sig. A family council is just for us Bahá'í so important because children from the very beginning, and if they are only 2 or 3 years old, learn the blessings of consultation. Við höfum fjölskylduráðstöfnu hérna Bahá'íarnir til þess að börnin þá þegar þau eru mjög ung læri samráðun. Consultation. Já, samráðun. Ég heitir það alveg. You see, family council means that
every member has only one voice. The father has one voice and the son of 3 years also has only one voice. Við vitum það öllum fjölskyldumeðlimum að bara hver meðlimur eina rödd. Faðurinn hefur eina rödd og 3 ára gamli sonurinn hefur eina rödd. And neither father nor mother have the sole responsibility. The responsibility is shared between all the members of the family. Ákvarðanir ekki lagðar að bara á herðar móðurinnar og föðurnum, heldur að herðar allra í fjölskyldunni. And the children learn to take up responsibility at a very early age. Og börnin læra að taka ákvarðanir á mjög ungum aldri. And the question in a family council is always, what can we do now? That's the question. Og spurning í fjölskylduráðstefnu er alltaf, hvað getum við gert núna? Not what we Við getum ekki alltaf náð algjöru samkomulagi, þess vegna verður alltaf að vera tími þar sem er ósamkomulagi. And the ones who were against, who were overruled by the decision of the others, by the majority, they very often have a bad memory about what has been decided. Og þeir sem eru vanalega yfir unnir á þessum málstöðu vanalega þeir sem eru gleymnir á því sem hefur verið sagt. And there is never discussion about because the ones who do not remember correctly, they just look up the book and they know what has been decided. There is never discussion or some fight about the decision because you just have to look up the book and you find out what has been the decision. Það þarf aldrei að neitt rifrildi yfir þessum ákvæðum, það er bara að opna bókina og þá finnum við svörin. And this can be a small sentence, the decision, you see. Það getur verið aðeins einn setning eða svo. Then I am often asked, what is the age of children which can take part in family council? Jú oft er spurður hvað er aldur barna sem getur tekið þátt í fjölskyldusamræðum. The age starts when the child can talk. Aldurinn byrjar þegar barnið getur talað. Because at the moment it can talk, it also can understand. Já, þeirri stundu sem barnið getur talað, þá getur það líka skilið. So, you see, children with 2 and 3 years can already be members of the family council. Svo þú sér að barn 6 og 3 ára getur þegar verið meðlimur fjölskylduráðstefnu. You see, I myself studied psychology very late. Ég sjálfur byrjaði á skóla, menntaskóla mjög seint. I was in industry because I could not study during the Third Reich in the Nazi regime because I am of Jewish origin. Hann gat ekki byrjað að stúdera, hann stúderaði verkleg fræði, hann gat ekki byrjað að stúdera í stríðinu vegna Hitlers af því hann er komin að gyðingum. And though at the beginning of my being a family father, what is this, a parent, yes, I made all the mistakes which were possible. Svo í byrjun þess að ég var fjölskyldufæður, að gerði ég öll þau mistök sem að möguleg voru. I was very young when I became manager of a factory. Ég var mjög ungur þegar ég var forstjóri fyrir Bahá'í eða verksmiðju. I was the boss of hundreds of workers. Hann var yfir 100 vinnumanna eða verkamanna. And in my family I also was the boss. Og í fjölskyldu sinni var hann líka yfirmaður. I was a real, what do you call it, house tyrant. Hann var reglulegur frekar. Heimilisvaktur. And it took me some time when I started studying psychology. I was then, when I started, already 38 years old. Þegar ég byrjaði að læra psychology, Sálfræði? Nei, það er ekki sálfræði. Þá var ég orðin yfir 30. I had already 3 or 4 children. Hann átti þegar orðin 3 eða 4 börn. Then I... Psychology. You maybe, I don't know what this is like, nothing.
psychiatry and psychology is two different things. Já, hann að psychiatry hann að... Sálfræðingur. Nei. Og sérfræðingur. Psychiatrist geðlæknir. Geðlæknir, já. Psychiatrist geðlæknir. Já, psychologist. Sálfræðingur. Well, psychologists understand something of the human psyche. Psychologist is a psychiatrist, as we call them, sálfræðingur. And psychiatrists don't understand the human psyche. Psychology is a sálfræðingur. And psychiatrists are geðlæknir. Psychiatrists only know about some medicine, and they try to influence the human soul with biological, with chemical things. Yes, that's right. And they have no idea. So hann sálfræðingur. Hann byrjaði að læra sálfræði þegar hann rúmlega 30, átti þegar 3 eða 4 börn. No, you see, when I slowly changed my attitude as a parent, as a father. Þá hægt byrjaði ég að breyta tilum gerðina sem faðir. I have learned quite a lot of things already, but I have not yet understood everything what I have learned. Hann hefur þegar lært mikið en hann hefur þegar ekki skilið allt sem hann hefur lært. So we had a family. I started as a family counsel. Hann byrjaði með fjölskylduráðstefnu. And it went quite well. Það gekk mjög vel. And then the following happened. En þá kom það fyrir að næsta sem komið og hann gæti ekki lært meira eða unnið eða stundan eitthvað því sem hann vildi stundan. Our youngest daughter was then 3 years old. Yngsta dóttirinn var þá 3 ára. And we discussed, is she already old enough to become a member of the council? Og við tölum hún nógu gömul til að verða meðlimur fjölskylduráðstefnunnar. And now I know it was utterly, it was nonsense, because of course she was long enough already. She could have been before that age a member. En nú veit ég það hún var 4 ára og gömul, hún hefði getað byrjað mikið fyrr sem meðlimur fjölskylduráðstefnunnar. But I didn't know then, and then we decided she cannot become a member before she is 3.5 years old. Svo ég vissi ekki þá, því þá ákváðum við hún gæti ekki verið meðlimur fjölskylduráðsins sem myndi 3.5 árs. Well, now she was 3.5 and she was the first time in the session. Núna var hún 3.5 árs og var í fyrsta skipta fjölskylduráðstefnu. And she was very disturbed. Hún var mjög truflandi. She wanted to sit on this chair, then on the lap of her mother, then with one of her sisters, and she was really disturbed. Hún vildi sitta í einu stól eftir annan og fórum allt. Hún sitta á systrum sínum og hvar sem var og reglulega truflaði allt. And one of the council members put his hands up and said, what can we do with members of the council who are disturbing the session? Svo einn af meðlumum fjölskylduráðsins rétti hendurnar og sagði hvað að gera við einn meðlum fjölskylduráðsins sem að truflaði alla athöfnina. We consulted on this, and the decision was these members have to be dismissed. Við diskuterum vel hann til áfram og við að láta hann að fara. And this we did. Og það gerðum við. Then we still in our silliness, we thought she was too young. And then we asked her again when she was 4 years old. Så við heldum ennþá í heimskokkar og hún væri ung og við spurðum hann aftur þegar hún var 4 ára. And we thought in our silliness, in our stupidity, we thought perhaps then she will be right enough. Så við heldum í heimskokkar og hún væri nógu gömul, þegar hún var 4 ára. And we were discussing, he came now, it was for the first time, and we were discussing the habits during the meal at the table, because there was some problem. Við vorum að diskutera í kringum borðið, það voru sem áhyggjarnir sem komið að hlut. And everybody, we discussed it, everybody told his meaning, and she didn't say anything. Við tölum það, allir sagði meiningu sína og hún sagði ekki beina stað.
And the chairman asked her about her opinion. What her opinion is. Fundarstjórinn spurði hana hver meining hennar væri á hlutunum. And her answer was, I want a pair of roller skates. Og svarið var upp á par af rúlluskautum. And we again thought, oh, she doesn't understand. And because we were talking of table manners, and she didn't follow it. Så við heldum hún skildi ekki það sem við varum að tala um. Þess að við vorum að tala borðtíði, en hún vildi fá rúlluskauta. So we waited another half a year, then she was 4.5 years old. Svo byrjum við annan hálfstaf, hann sem var 4,5 árs. And at this session my wife came with a big list of work. She had no time to do it. This work is necessary, but she had no time to do it. And so every member of the council could say in which way he is going to help my wife, or what kind of work he will do. Móðurinn kom með náttúrulega lista af hlutum sem hún þurfti að gera, hún hafði ekki tíma til, og fjölskyldur á að taka eftir að gera þessar hluti. And she said, I'm going to water the plants, the flowers in the house, to give them water. Það komið blóm, eitthvað þarf að vatna blómin. And it was in winter and the house was full of that things. Það var vetur og hús var fullt af blómin. And she did this job the whole week till the next second in a perfect way. Hún gerði allt saman mjög vel alla vikuna, þangað til næstu viku, í alveg hæsta máta vel. And then we thought, now she is right. Svo við nú hún orðin ágætt. But now I know it was wrong what we did because we underestimated her. En sem við gerðum var að við misskildum hana frá byrjun. Do you have any other questions about the family council? Nú veit ég ekki. Oh. Do we want to hold a council like this for any family there is in here? We suggest that this will be used in any family. We suggest that your answer should be used in any family. The council, yes. We don't know any method which contributes so much to the peace and harmony within a family. It doesn't matter how many the children are. It doesn't matter. Oh, but of course it matters, but it doesn't matter. It matters only for your attitude. You see, if parents have only one child, to make this family council working is more difficult than you have more children. En fjölskyldan á bara eitt barn, þá er það erfiðara heldur en á fleiri börn að koma fram réttu barni. Because with only one child, you have to be as parents more democratic than when there are more children. Þú verður að vera nýlæðislega á eitt barn heldur en á fleiri. Because an only child always is afraid that it will be overruled by the two voices of the parents. Því fyrsta barni ávallt hrættur að það verði yfirráðið af röddum beggja foreldranna, beggja. So to overcome this fear of the child, it is often necessary that one of the parents takes the part of the child when voting. Svo það oft nauðsynlegt undir þessum kringumstæðum að annar foreldri taki part barnsins. And if there are two children and two parents, and if they cannot reach unanimous vote, En það tvö börn og tveir foreldrar og þau geta ekki komið sér saman. let us suppose the children are against the parents and you have two voices and two voices. That's 2 to 2, yes? Látum okkur svo segja að börnin séu á móti foreldri sínu, það séu 2 raddir hérna og 2 raddir hinum einn. 2 á móti 2.
If this is a result of the voting, of the decision, nothing can be decided. En þetta það sem kemur fram, þá getur ekkert verið ákveðið. And if there are more children than parents, let me give you an example. I had a man in a group once, and he had 5 children in the age between 16 and 21. Or 20 years. Sem kom til þess áttu 5 börn og aldrei 16 til 21 árs. And he told me, I shall not start a family council because the result will always be 5 to do against us. Ég byrja ekki að fjölskylduráðstefnu, það hefur alltaf 5 gegn 2. And I told him, as long as you believe so little in your children, don't start a family council. Ég sagði honum, svo lengi sem þú trúir svona lítið á börnin að byrja ekki að fjölskylduráðstefnu. Finally, he started one, and the next time he came and told me, Mr. Blumenthal, I started now, but just what I was most afraid of happened. Ég byrjaði núna saman þegar hann kom aftur til að segja Blumenthal og það sem ég var hættastur skeði. Because we hardly sat together when one of the children asked, brought up the problem, when have we to be home in the night? Men fyrir settur borðið til eitt barnið kom fram í spurninguna hvenær eigum við að koma heim í kvöld. And then he said, something happened which I had never dreamed of, which could happen. Svo sagði hann, svo kom svolítið fyrir sem ég hef aldrei dreymt að gæti komið fyrir. 3 of my children made such reasonable suggestions that I would not have dared to ask them. 3 af börnunum mínum komið fram með svo góðar ákvarðanir að ég hef ekki einu sinni sjálfur skorað því. You see, I must tell, this man had twins at the age of 16, and then a child at 18, 19, and 20. He had 5 children. Þetta maður átti börn 18 og 19, og svo 20 og 21. 21. No, twins with 16. 16, 16, 18, 19, 20. 16, 18, 19 og 20. And then only one of the twins made a very unreasonable suggestion. Aðeins annar týpurinn kom með voðalega ólíklega spurningu. And the other twin, because of wanting to be, what do you say, to be unified with the other twin, did not work. Svo hinn týpurinn, til þess að vera sammála týpurannum sem að gaf hann spurninguna, sagði ekki neitt. And he understood that everything depends on the faith we have in our children. Svo hann skildi það núna fyrst að allt fellur á það að við höfum trú á börnunum okkar. Do we expect that they behave reasonable? They will mostly behave reasonable. Vonumst eftir því að þau hagi sér vel, þau gera það oftast nær. Do we expect them to act silly? They will act silly. They will act silly. En heldum við að haga sér vittlislega, þá hafa þau sér vittlislega. So there is really no limit for family councils. It will always be have a wonderful influence on the atmosphere at home. Það dásamlegt að hafa fjölskylduráðstefnu, hún mjög nauðsynleg. But if, let's say a family with like this family with grown children, do they not need guidance to someone with experience? Oh, it's family council shows that everybody can utter his opinion and can be utterly free to say what he thinks. Fjölskylduráðstefnan til þess að barnið getur komið fram með áhyggjur sínar og allt sem því liggur á hjarta og fengið hjálp. Children learn then to express themselves very freely. Börn læra þannig
að koma fram mjög frjálslega hugsanir sínar. And there should be no voting before the chairman does not see that everybody understood and everybody expressed his opinion. Þá ekki vera nein, voting, kostning, að allir skilja þetta verið að tala And now let's suppose the children, there are more children than parents, and then they make a wrong decision. Það nokkuð segja því að fleiri börn sem faðir og móðurinn og þau gera ranga ákvörðun, taka ranga ákvörðun. We should not try to prevent this wrong decision. Við skulum ekki komið vekk fyrir þessa röngu ákvörðun. Because it's a wonderful experience for children to find out that a decision was wrong. Það dásamlegt fyrir börnin að finna út að ákvörðunin var röng. To find out not by us telling them, but by experiencing the consequences of the wrong decision. Ekki bara við segjum það, heldur að þau gangi í gegnum það sjálf. So we need not be afraid of anything. Við höfum ekkert óttast. For instance, let's say a father always very proud of his privileges, and then he of course is afraid of family concept. Það ekki segja faðir sem mjög stoltur yfir öllum framkvæmdum sínum en hræðist fjölskylduráðstefnu. And now let's suppose the family has a very old car and the children want to have a new car in the family. Það ekki segja að fjölskyldan hefur bara gamlan bíl en börnin vilja fá nýjan bíl í fjölskyldunni. So the first thing is to find out what does a new car cost. Fyrst að finna út hvað kostar nýr bíl. And the parents will be very amazed to find out that even the young children have quite real ideas of a correct idea of the real cost of a car. Það verður mjög nýtt að vita með þessi yngstu börnin vita akkurat kostnaðinn á bílnum. And now it's up to the family council to decide, can we afford a new car or not? Nú til fjölskylduráðstefnunnar að ákveða, getur við keypt nýjan bíl eða ekki. So the child with 5 years starts and says, well, I could contribute about, well, how much is it here? About, well, let's say dollars. Já, spyrir sá 5 ára, ég get gefið dollar. I could afford, let's say, $20. Ég get hef ráð á $20, segir annar. And another child with 10 years says, well, I have on my bank account so much, so I could contribute, let's say, $50. Svo 10 ára gamli segir ég hef nú svo mikið í bankanum en ég get látið þessu fá $40. The child with 13 says, I could give $100. Barnið sem 13 ára segir ég get gefið $100. The mother says, well, I have not yet left, I have not much left of my, I could not save much of my household money, so I could give not more than $100. Og húsmóðurinn segir, ég hef nú ekki safnað svo mikla útvarðispeningunum mínum en ég get gefið $100. Now the father says, well, let's find out, I think, well, I could give, let's say, well, $250. Og faðirinn segir, ég látum okkur sjá, ég geti gefið sem svarað $250. Now they write down the figures and they add and find out with this amount of dollars, we cannot possibly buy a new car. Og þeir skrifa niður og reikna saman og finna út að með þessum peningum geta alls ekki keypt nýjan bíl. So the new car will be postponed to another time. See? Og nýju bílinn verður íttu burtu þangað til öðrum tíma. The family count is such a wonderful experience of learning to contribute, of learning to share responsibility, and of learning to solve problems altogether. Fjölskylduráðstefna alveg dásamleg. Það lærum við að hýtast á réttum grundvelli, við lærum að taka ákvarðanir og mikið annað. And in our family, for instance, the Bahá'í family, it's a wonderful preparation for
serving in an assembly later on. Það er dásamlegt að serva eða vera í svona assembly, hvað er kallað? Ráði, já. Sem þetta að svona fjölskyldur ráð, eða ekki kallaða það, að starfa í fjölskyldur ráð mjög góður undirbúningur undir það að starfa í svæðisráði. Because children learn, we start with the prayer, we end with the prayer, and children learn how to consult. Við byrjum með bæn og við endum með bæn og börnin læra sameiningu, samlag. And they learn how to express their opinions, their meaning freely, and how to talk, and it's really one of the best means we have nowadays. Þeir læra að koma fram börnin frjáls og einhuga með fullri meining og fullri gjörðing. Þetta er eitthvað það besta sem við höfum nú útdags að fjölskylduráðstefna. And in some situations where children are already bigger, where children are not anymore children, it's very often the only means for influencing our children. The family council. Já, fjölskylduráðstefnan er stundum það eina stund sem við eigum til að hafa nokkur áhrif á börnin okkar. Einu tími vikunar sem fjölskyldan öll samankomin. Having a 2-year-old myself, I wonder what we would do in the situation of your little girl when she first came. She was going from seat to seat. I'm sure this is exactly what would happen in our case. What would you say, or what would you do? You have a daughter. Hún segir þegar 6 ára gamla dóttir og hún sem hann var að tala barnið sitt, hvað þau hefði gert við það, hvað hún ætti að gera í hans sporum, við sína 2 ára gamla dóttir. Hún segir sitt að hún myndi gera það sama, hún myndi fara stól frá stól. Your first child, yes? So you told us that she does not yet really talk, so she is really too young for a family council at the moment. But if she did counsel, say we had 2 other children, and she was say 2.5, and she came, but she was going from chair to chair. I just wondered what we could do to make her understand. Understand what we did. You just, you see, she will be dismissed because this problem, you have nothing to do then. It's the family council to make decisions. And she will be dismissed for possession, for instance. But it's up to the council. Perhaps the council decides on another thing. But she will be dismissed only for this one session, not for the next. Það er allt undir fjölskylduráðstefnunum komið, hvað við gerir. Við getum gert eins og við lýsa henn á bug. En þegar sem allt undir ráðstefnunum komið, hvað gert verður við þitt barn. It's wonderful to make these group decisions and to share responsibility with the children. It's wonderful. I wonder if it's possible to have a short break now. Will you tell us a few minutes? To make a decision, then can you ask this question you put to me in the past? What was it? How do you correct, make some mistakes in training the child and kind of, don't inspect it, or if it doesn't obey it, A child which does Ef barnið ber ekki nóg mikla virðingu fyrir þér, þú vilt kenna því að bera virðingu fyrir þér, hvað gerur þú þá? a child which is Það þýðir ekkert sem þú hefur reynt. a child which does not obey wants to fight with us. Barn sem vill ekki gegna, vill berjast við okkur. Goal number 2, because it hopes to win. Vegna þess að það vonast eftir að vinna. So our advice is don't fight with the child. Svo okkar aðvun berjast ekki við barnið. But when we
give commands to our children, then we invite them for fighting. En þegar við gefum einhverja skipun til barnum okkar, þá bjóðum við þeim að berjast við okkur. We do not anymore give commands to our children, but we make suggestions. Við skipum börnunum ekki lengur, við bara komum með uppbóðsningur. And then we do not risk to fight. Það þurfum ekki risikera það að þurfa að slá. Because we believe that we should be obedient to God and to Bahá'í, but not obedient to each other. Við trúum því að við að vera hlýðin, Guði og Bahá'í, en ekki hvort öðru. When we believe in social equality, how should one be obedient to the other? En við trúum á sósíal samræmi, hvernig ætti þá maður að vera óhlýðin hvort öðrum. So we do not give any more commands. Svo við skipum ekki meir. Because we expect from our children that they like to do the right thing. Við vonumst eftir því, óskum eftir því að börnum okkar að við vonumst eftir því að gera það sem rétt, en ekki það sem rangt. Because by our method they experience that it is it's neither to experience positive situations and negative situations. Það hvorki jákvæð eða neikvæð. So we don't force we think obedience is no virtue among people. Við álítum að hlýðni sé engin dygð á meðal okkar. So if you don't give me a practical example of situation, if you tell the child, for instance, what shall I do or don't do, what is the usual thing to do? Yes? Let's touch the stove or the hot oven. Yes. What did you say? If you pick them up, touch something hot. Yeah. Like the oven. Yeah. Not to touch it. Segja barnum sem það kom ekki við eitan á. So why should you say don't touch the stove? Af hverju ættum við að segja næsta jobnin? You could only tell him it hurts. Just tell him it hurts when you touch it. Annars hefur barnum hér kennir til ef við kemur við henn á nátt. You need not give a command. Það er ekki að gefa neina skipun. And you even can let it cry out if the stove is hot a little, so it doesn't hurt. Þú getur með þess að lofa því að finna aðeins ef ofnin heitur, svo barnið bernist ekki. But one person comes to playing in the busy, This is free. highway. Oh well, you see, first we have to teach our children how to cross the highway. Fyrst verðum að kenna börnunum okkar að treysta götunum. Að fara yfir götuna. Að fara yfir götuna. And children can learn this in a very young age. Börnum geta lært það mjög ung. So we go with the child in my hand, I cross the highway and tell him, so let's now first look to the left, there's something coming, now let's look to the right, and so the child very soon knows how to cross the highway. Ég tek í hendina barninu og segi nú horfum við fyrst til vinstri, svo horfum við til hægri, svo fer ég yfir götuna og mjög fljótt þá lærir barninu að gegna einmitt þessu. Next time we cross it without giving the hand, just walking with the child. Næst fer ég yfir götuna og lappa barninu að rétti hendina. The next time we can cross it, let it cross alone, and we stay there and observe it. Næsta tíma látum við barninu fara eitt yfir götuna og stöndum bara þar og tökum eftir. But then we know it can cross a highway, and most children, after having this experience, are more confident than grown-ups. Og mest þess börn sem reynt hafa þetta, meira tröstandi heldur en þroskuðu fólki.
When our two youngest children, because then I knew this method, when our two youngest children were 3 years old, they went alone to the kindergarten. Þegar ungu börn okkur voru 3 ára gömul þá fóru þau ein í leikskóla. And the people in the village got very upset about it. Og fólkið í bænum var mjög æst yfir því. They got upset because we let them go alone. Þau voru æst vegna þess að við létum börnum fara ein. And they wanted to go alone. En þau vildu fara ein. And it was for grown-ups 15 minutes to walk. Það var fyrir fullari mann 15 mínútur að ganga. 15 mínútur. Crossing one highway. Fara yfir götu. And they felt so independent that they wanted to go alone. Þau voru svo sjálfstæð að þau vildu fara ein. And this is just a matter of education and of having faith in the children. Þetta er bara að sýna börnunum á treystu þeim og hluti af menntun þeirra. But my question was, if they play in the street, like with a ball if they know how to cross a highway, they know that the highway is dangerous, and they will never have the idea to play on a highway. En við þekkja veginn, við þekkja hættulegur, og getum við í huga leika sig að botta á honum. But let's suppose Testing. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Talaðu nú, lestu byrjun á þessu. Vinir, góðfúslega komið eftirfarandi skilaboðum á framfæri við vinina í ykkar lögsagnar umdæmum. John. Ok, aðeins. Það veit akkurat á ekki að leika sig á götunni, heldur á forstofunni í einu garðinu. But it goes to the street. En það fer á stræti. And then the mother, in the beginning, to be sure that the child understood, has to observe from behind, from the window of the child. Móðurinn verður að gá að því bak við gluggann og taka vel eftir. Now it goes to the street and the mother goes quietly for the child and puts it back into the garden of course. Móðurinn fer hæglátlega út og setur barnið og leiðir aftur inn í garðinn. Without telling the child off. Án þess að skamma barnið. And most important, staying very kind and being very kind, not cross. Og mjög mikilsvert að hún sé almennileg og ekki best. Because the mother has the right attitude, I understand that the child cries. Ef að móðurinn hefur rétta skilning, þá veit hún að barnið reynir. Now the mother knows the child has understood, and she goes back, and now she observes from the kitchen window or wherever it might be, the child as it goes again to the street. Og núna treystir móðurinn barninu en samt gærinu gegnum gluggann til að vita hvað það barnið fara aftur út á götuna. So the child, let's suppose, goes again, then the mother goes down, takes the child at the hand, and stays very friendly, and goes with the child up to the room. Þá kemur móðurinn nú, afskaplega vinaleg, tekur hendi barnið og fer með barnið beint upp á herbergi. The child then probably wants to play again down the garden and the court. Barnið vill þá aftur fara niður á götuna eða niður í garðinn og leika sér. But the mother tells him very lovingly and very friendly, no, today is not any more present. Móðurinn segir honum mjög áskulega og mjög vinalega, í dag ekki dagurinn. Now today is not any more possible. Í dag ekki hægt. But you should not explain because you have gone to the street. Hún má ekki útskýra fyrir hann, það allt því að þú fórst á götuna á hann sem ég seti í herbergið og færi ekki að vera út í dag. These are unnecessary thoughts, unnecessary words, and invite the child for arguments. Það bara býður barnið upp á að rífast. Þetta er algjörlega óþarf orð. And in arguments we always will be defeated by our children. Og í rifrindi þá ná börnin oftast valdi. They are so clever and find a lot of things we give in them. Þau eru svo klóki að finna svo marga hluti svo að við gefum inn. I promise you I never will do it. Only this one time, you can go on and so on. Ég lofa ég skal ekki gera bara í þetta skipti, svo áfram og áfram.
So what we recommend is the mother be kind and firm. That's a method, to be kind and firm. Að móðinu sé áskuleg en ákveðin. You know, most mothers can be kind, but not firm. Flestar mæður geta verið áskulegar en ekki ákveðnar. And many mothers can be firm, but not kind. Og margar mæður geta verið ákveðnar en ekki áskulegar. And many mothers can be firm and kind, but not at the same time. Margar mæður geta verið áskulegar og ákveðnar en ekki á sama tíma. And this is what we have to learn. Þetta það sem við þurfum að læra. To be kindly in my attitude towards the child. Að vera áskulegur skýðir afstæðin til barni. And to be firm means that I am decided and firm in what I am going to do and how I am going to act. Að vera ákveðin það sem að ég hef ákveðið, það sem að ég ætla að gera, það ger ég. So the mother, after having explained, it's not possible anymore today. She must turn to her word or turn to another subject. Móðin verður að segja að þú getur ekki farið út í dag, svo hún að skipta orð og fara að tala eitthvað allt annað. No matter what the child will do then. Alveg sama hvað barnið gera þá. You see, children know exactly when our decisions, when we are firm or not. Barnið vita eins ef við erum ákveðin eða ekki. And this, you call it empathy, I think, yes? This is a spiritual thing, really. Þetta andlegur hlutur. I remember a mother complaining that her child waked her every night. The child was crying every night and disturbing her sleep. Í vissum konu og barnið að geta fyrir einustu nóttu og vaktana. And mother did not know what to do. Og móður vissi ekki hvað hann átti að gera. And I told her, you have the right to sleep, don't let yourself be disturbed, no matter what the child is doing. Hann sagði, þú hefur rétt á að sofa, láttu barnið eftir truflaði, alveg saman hvað það gerir. And if you are firm in this, that you have a right to sleep, and then the child can do whatever it likes, you do not bother about it. You sleep. Þú hefur rétt á að sofa, þá getur barnið gert það sem það vill, þú sefur, þú hefur fullan rétt á því. This mother went home, and the next morning she woke up and was very much astonished that the child had not cried. Svo næsta morgun vaknaði móðurinn og var mjög undrandi yfir því að barnið hafði ekki grátið nóttina. And the mother was never disturbed again by this child. Hún var aldrei truflað aftur af þessu barnið. I tell you this to show you how big this power is of the children to feel what is, how it is inside, how we are feeling inside. Ég segi þetta því við getum mikið styrkur það hér og hvað börn vita vel hvernig okkur líður að innanverðum. A mother can tell a child 100 times the same thing. Móðir getur sagt barnið sínu 100 sinnum sama hlutin. If she is not firm inside, it will not have in yourself. Ef hún ekki ákveðin í innra með sér, þá hefur það enga þýðingu. This is typical for talking, see? Þetta erfitt að tala. A mother telling a child, I told you 50 times. And the child still doesn't say it. Móðin segir, ég sagði það 50 sinnum og barnið heldur áfram að gera hlutin. Because mothers do not think, they talk. Því maðurinn hugsa ekki það bara að tala. If she would have thought, she would have thought, well, how can I expect after having told 50 times that the 51st time it will obey? Hvernig get ég ímynda mér eftir ég búin að segja með 50 sinnum að ég 51. skipti á minna andan mér? That's just unreal to expect, you see. Ekki hægt að ætla til þess. So that's why we should act and not talk. Þess vegna eigum við að gera eitthvað en tala ekki. And how it's so important to be kind and firm. Það hefur voðalega mikla þýðingu að vera áskulugur en
en ákveði. And children feel exactly when we are firm, and they don't hide again, because they know it's different from what it was since. Og börnum vita eins að þú ert ákveðin. Takk fyrir talan. Takk sömuleiðis. I think someone who went like this, but someone raised his hand. Possibly. I think about you again. Yeah? If the child asks why you may not do this, Ef barnið spyr hvers vegna má ekki gera þetta, that's typical for the child, because this child asking why wants to get into arguments with you. það eðlilegt fyrir barnið að spyrja þannig, því með því að spyrja þannig það getur það rifist málið sína. And either you change the subject, since the child has done enough, Annarkvæmt breytir umtalsefni, or you just tell them, oh, I think we understand this class. eða þú segir bara ég held við skiljum hvort annað. Then jump to some other subject, or to some other verse, or you talk about something else. Og byrjar að tala eitthvað annað, eða vinna eitthvað annað, eða gera eitthvað annað. Don't let yourself draw into explanations and arguments. Ekki láta draga því sjálfa inn í að útskýra en að skamma. Our children, as a rule, are more intelligent and more clever as we are. Börnin okkar eru mikið meira velgefin heldur við erum. Mikið betur gefin heldur við erum. As long as we have not discouraged them too much. Svo lengi sem við höfum ekki eyðilagt svo mikið. Yes. What about if you have obviously do stuff and then you change the subject? I don't understand that. But the thing that the child wants to do is go straight and do it. And does it. Yeah, does it. Well, example, have you practiced a concrete situation? It's much better. Well, maybe was something to eat between meals, and the mother said, oh, you're not allowed to it. Barnið fá bara eitthvað á milli mála og móðinni segir við höfum ekki leiðið til með. You see, well, the mother can go from the kitchen, but the child goes straight to the kitchen and has something. then it's already a bigger child. Yes, I'm thinking of child about the age of 4 to 6. Yes. The question is, why should a child, being hungry between the meals, should not get some apple or some other thing? Why not? Hvers vegna skildi barnið ekki að vera svart á milli mála, fá eitt epli eða eitthvað svoleiðis. Það er ekki lítið fyrirstæði. We should never give commands to a child when we are not, when we do not know if we can follow this. Við aldrei ekki að barnið skipun. Let's say it wants to go out late at night, and says, no, you're gonna go to bed. But it's gotta do it, whatever the parents say, otherwise you get to take things and throw it around. The child is trying to scare the parents probably. I did not quite understand, but I think a child wanting to go to the street late at night is mostly not anymore a child. It's already a juvenile. It's already no, I think it's theoretical. But we say now, because a child does not go out late at night. when it's 11 o'clock at night. Yes. Child. Yes, a child. But what for? It's still light out. But it's no, 3 months of the year, the sun doesn't go down. I see. So it's still light at night. Well, and is it not very dull for a child to go alone at the street?
They're all citizens. They're all there. Everybody else does it. Till 11 o'clock. From 4 years old. Well, then I don't know this custom. You see, I know that let's say in Greece, it's also in a country like Greece, it's also the custom that children are laid up in the night, but they all sleep together with the grown-up people between, let's say, 3 and 7 during the afternoon, because it's too hot there to do them. Í Gríklandi þá eru börnin líka úti seint, en þau sofa líka frá 3 til 5 vegna hitana. So, what's wrong if all the children are playing with the street every little clock? Well, what's wrong for your child to do it then? I don't quite follow. Hvað þá að þína barn að leika sér úti ef að þín barnin að leika sér úti? It's a custom here, why should you oppose the custom? Það fara á íslensku. Það bara sem sagt, ef foreldrarnir eru búinir að sem sagt, segja krakkanum það, hann fer ekki út, sem sagt. Það óréttlæti. Já, nei, sjálfur, ef þetta regla, því að það láta fara að sofa, segja hann 10. Já. Hann segir, nei, ég fer út. Já. Þú segir, það að sofa. Já. Eða, sem sagt, þetta á að regla. Já. Kannski það, já. Og hann beitir bara, sem sagt, árás á foreldrarna til þess að, sem sagt, hann sér það kannski, það þýðir ekki fyrir að tala við þau, hann gengur bara á þau og lemur þau, til að hreinlega býta. So if a child and he wants to go out, but the rule is he's supposed to be in at 10, or he has to go up early next morning. So when the parents say no, you can't go out, you just go at them and beat them up and go out anyhow. Who's beating whom? The child beating the parents. Oh, so it's not in our child. No, it's not a younger baby. It's not a child then. You see, I told you before, when children are at the age of 15, you know that also in the Bahá'í faith they can declare themselves as Bahá'í when they are 15. And 15 is about the age where you should not anymore consider the child as an object of education. When a child is 15 years old, it should really be the friend of the parents. And it should not be treated like a child anymore. Barn er 15 ára. But a child of 5 to 6 cannot be parents. Wow. I think there's something with some misunderstanding in translation. It has tight and slow with that in front. Throw things at the parents. Tight to be. And throw things at the parents, pick up things and throw them at because the parents will know you have to be in at the end. So this child is very rebellious and aggressive. Very much, yes. I see. You see, I told before, we have the slapping game and such things, you know, if a child, and you should use it as early as possible. A child slapping his mother, then the usual thing is, and a child will never do it again after 2 or 1 or 2 such experiences, slapping parents. The mother should, the child slaps the mother, you see? And now the mother should be very joyful and say, oh wonderful, let's play the slapping game. And she slaps the child just as hard as she wants to slap the child. But the mother must be very, very friendly because it's a game and it makes joy to play a game. And she should not spare the child, she should kick back just as hard as the child hits her. You see? And if after 1 or 2 such games, the child does not want any more such games, really. En barnið slæði móðurina, þá hún að vera voðalega glöð en þau geta voðalega skemmtilegu leikur, slá barnið aftur, alveg fast og barnið sló hana. Svo að barnið slæði hana fastara, þá slæði hún ennþá mér og slæði barnið fastara. Eftir nokkra svona leiki, þá hættir barnið fljótt að slá móður sína. You see, I had a friend, and he had a young boy,
And this boy, I recommended to him, this boy was slapping him. And I recommended to make this game with him. And then he came again to me and said, well, I played this game, but my boy still slaps me. And then I said, well, I don't believe you. And then I went to his home, and just, we were friends, you know, and just observed what was going on, and it didn't take long time, and the boy kicked his father. And now the father did what I told him. But you should have seen the face of the father. He was not friendly, but the father. And so the child could not believe that it was a game, and he knew it was a real fight. So that's why he did not stop it. Han þessi mann sem átti slíkt barn og barnið sló föður sinn aftur og hann kom til hans og hann lék þetta game við barnið. Svo kom hann til Eiriks aftur og sagði við hann, ég get ekki skilið mín en konur minn hættir ekki að slá mig. Svo Erik fór heim með honum og eftir þessum þá sá hann drengi koma að föður sínum og slá hann. En ef þessi séð andlítur á föðurnum þá þið skilið af hverju drengunum sló hann. Því hann var ekki nema ein gretta af ilsku. Þá var reyndi að vera fyndin og kátur. Barnið sá þess vegna að það var engin kátina, það var